welcome to Nobi Podcast. Not our business, but we already in it. I'm Bepsi. And I'm Chel. Let's get into it. Hi, Bepsi. Welcome back to Nobi Podcast. So today's episode is a special one because we are doing Raya Story Edition. Yes. Kami tidak Q&A. Sebab kami akan share pasal cerita-cerita raya saja. Cerita lucu kah, kan pastilah. Cerita yang sedih-sedih kah, cerita happy kah, itu tidak tahu lah. Jadi kami sebenarnya kami ini tidak cerita apa. Selalunya kami cerita yang apa, kami punya pengalaman dulu macam dia share dia punya, saya share saya punya cerita. Tapi oleh karena hari raya, habis itu saya tidak pengalaman berhari raya. Paling pun di rumah orang makan je lah. Itu ada yang macam momen-momen dia. Gitulah. So kita terpaksa lah mengambil cerita orang. Yes, kami cari cerita dari orang-orang di luar sana yang ada pengalaman dia gitulah. Okay. Kami indah mau panjang-panjang cerita. Kepada yang di sana yang tengah menyambut hari raya, sebelum itu kami mau ucapkan Selamat Hari Raya. Orang tuh maaf zahir dan batin. Semoga raya kamu tahun ini jadi lebih baik daripada yang sebelum-sebelumnya. Kepada yang di perantauan, bolehlah kamu enjoy tengok cerita raya kami. Mungkin kamu kan tidak celebrate. Kesian. Mana tahu apa tuh dekat juga family tapi tidak dapat cuti. Hidup anak perantau biasalah. Jadi sila kami alu-alukan untuk melihat ataupun tengok konten raya kami. Jadi tanpa membuang masa kita dengar cerita yang pertama. Kau dulu share lah. Yang pertama dia ni luahan lah, luahan. Tapi saya pun confused dia sama ada happy kan tidak gitu. Luahan sakit hati kah? Tapi dia macam ni lah. Okay. Luahan dia bilang, raya pertama beraya ke rumah mak-mak saudara. Mak sendiri beraya dekat KL dengan anak sulungnya. Bab hidangan raya saya tak kisah sangat. Bertanya kabar dan bercerita tu yang lebih saya utamakan. Raya kedua menerima kunjungan adik sefamily dan anak menantu saya. Malamnya perhimpunan raya wajib di rumah mak saudara. Meriah dan tak lupa sesi fotografi tahunan sebelum bersurai. So maknanya dia punya mama lah ni. Mama dia tidak sambut raya bersama dia. Dia sambut dengan dia punya sulung dia. Yang dia ni sambut dengan dia punya anti-anti. Tapi dia punya mama sambut dengan anak sulung dia saja. Dia cerita lah raya dia macam mana kan. Begitulah sambutan raya dia. Agak sedih lah. Kenapa tidak satu kali? Itulah tuh. Mungkin mama dia memilih anak sulung dia. Jadi dia pun tidak apalah. Dia bilang kan dia utamakan yang family gitu. Hidangan tuh, bab hidangan tidak kisah dia bilang. So dia lebih kisah pasal family lah. Sambut-sambut dengan family. Oh, so sad. Jadi tuh dia tidak jawab lah yang mama dia yang pergi tempat tuh sulung anak sulung. Dia pergi lah kan, bukan mama, anak sulung yang balik. Enggak. Mama dia yang pergi KL sambut dengan dia punya anak sulung, itu saja. Sadnya. So sad. Okay. Itu saja. Jadi kalau ada yang mengalami perkara begitu di luar sana, Insya-Allah ada juga family lain bah yang boleh sambut bersama, kawan boleh sambut bersama. Pergilah menjumpa kawan kamu. Pergilah di tempat yang kamu lagi dihargai. So sad. Okay. Next story dia macam panjang sikit lah. Tapi kenapa macam sedih-sedih nih ya. Saya ini pun macam ada vibe-vibe sedih nih cerita. Jadi cerita dia bermula, ini kisah saya anak bongsu. Dia anak bongsu. Maaf panjang ceritanya ya, tapi jawaban terperinci bagi soalan Ence. Dia bilang dia reply lah kepada respon itu orang. Ketika Syawal core saya ini berlaku, saya ada kerja yang bagus, berjawatan. Tapi macam manusia lain, ada masa jatuh bangun, semua redah sendiri. Kesiannya. Lepas itu, kelakar, di tempat kerja dan bersama keluarga, saya orang yang berbeza. So di tempat kerja dia orang berbeza, kalau bersama keluarga dia orang yang berbeza lagi. Kira macam perangai personality dia lah, gaya dia. Terus tuh pernah staff dia tanya, Puan ni raya macam tak raya je, tak berkumpul ke? Dia bilang. So ini kali pertama saya berkongsi cerita, lama saya simpan sendiri.
Nah. So dia cerita lah. 2011, Syawal keempat, Ten Raya di JB. Malam raya hingga Syawal ketiga, semua macam biasa. Saya dan suami tidak pernah gaduh. Mak mertua selalu cakap kami, mole Selengganu, mole macam bagus-bagus, baik-baik kamu, begitu. Syawal keempat, suami cakap nak balik KL, ada meeting. Dia tak bagi saya ikut sebab abah saya sedang sakit kuat di hospital. Salah macam biasa, pesan hati-hati memandu. Sejak dari itu, panggilan tak berjawab. Message tak berbalas. Sehari berlalu, seminggu, sebulan, sepi. Mana lakinya? Lepas dia salam yang laki dia balik KL sudah tuh. Lepas dari itulah kiranya last dia jumpa lah laki dia. Lepas itu tiada sudah kabar. Lepas itu abah pula makin kritikal. Anak baru 14 bulan. Lepas itu saya menunggu berbulan dalam keadaan hilang waras. Dia kontak juga kali kan, tapi tidak kena layan. Ya, sudah kontak lah. Dia coba untuk kontak, tapi mungkin tapi laki dia tidak sepi lah kan, betul-betul no respon. Dan Lepas itu saya menunggu berbulan dalam keadaan hilang waras, tunggu benda tak pasti, dah lah jadi gila. Tapi tetap kena jaga anak dan abah. Sakitnya, sudahlah kau tidak tahu laki kau di mana. Lepas itu bapak kau sendiri pun sedang sakit tenat, anak kau lagi masih kecil. Wah, gila, betul. Hilang waras betul-betul. Dia gila. Ya tapi mana gila laki dia? Masa? Nah, pas tu dia bilang tak boleh koyak sebab ada 2 nyawa nak kena jaga. Betul. Bulan Desember, tiba-tiba suami call saya dan minta berjumpa. Raya dalam bulan berapa? Lepas tu Desember baru dia ada. Bulan 4, bulan 5, depends lah. Tapi dia 2011 kan? Tidak tahu lah pula. Tidak ingat. Tapi tapi yang penting tapi kalau dia bulan sudah 12 berbulan tuh lah. Christmas sudah itu. Habis sudah. Tapi itu Adil Adha pun limpas sudah itu kalau bulan 12 sudah. Tolong Terus dia tiba-tiba suami dia call, dia minta berjumpa. Di situ dia melafazkan cerai. Dia jumpa lah, tapi at least sakit lah, tapi at least dia tidaklah cakap di phone kan. Dia minta jumpa, dia lafaz cerai. Gila. Iya, ataupun dia macam suka orang lain sudah. Lepas tu dia tidak tanya. Dia tidak tanya sebab. Dia kan kena cerai, kena lafaz cerai. Dia kena Dia kena lafaz cerai, tapi dia tidak tanya sebab. Sebab rasa itu sudah tiada, dia bilang. Mati ikhlas. Betul-betul dia macam yang mana-mana lah kok ada tiada. Macam itulah kali. Jadi sekali dia kena cerai kan, terus dia pun macam, saya selama ini tiada kau juga. Saya sudah praktis tiada kau lah, basically. Sejak itu tiada nafkah, tak pernah ziarah anak hingga hari ini, tapi saya tetap menjaga hubungan dengan mertua dan ipar sampai hari ini. Alhamdulillah. Yalah, sebab bukan dia punya ipar, bukan dia punya mentua yang buat begitu kan. Dia punya laki itu yang tiba-tiba hilang. Kau gimana? Terus tuh kenapa kalau kau tidak mau sudah bini kau kan, jangan, at least jangan. Ya lama juga itu dia palau. Kau nih, sebab kalau dari raya pun pergi Desember, mungkin berbulan-bulan, mungkin 6 bulan ke atas begitu. Depends tahun 2011 kan dia bilang, tidak pastilah dia raya tuh bulan berapa masa tuh, tapi sedih sebab biasanya pun kalau muslim, kalau saya tidak silap lah, laki kau tidak balik 2 bulan tanpa kabar, tanpa dia secara otomatis akan kalau kau pergi report sama dia terus jatuh talak lepas itu cerai sudah gitu, walaupun tuh laki sebab tuh laki tiada, kau tiada gitu. Tapi mungkin dia bagi nafkah juga benih dia. Saya rasa mungkin dia sebab bagi nafkah. Kan dia cakap sejak itu tiada nafkah. Jadi maknanya dia masih memberi nafkah. Jadi kau tidak boleh juga sebab dia bukan kasih terus hilang tanggung jawab, cuma dia betul-betul tidak kontak. Tapi nafkah dia tuh masih tidak cukup lah, sebab kan nafkah anak, nafkah bini dia, nafkah batin tuh, nafkah itu tiada lah gitu. Mungkin duit sajalah, mungkin dia rasa itu duit cukup, tapi sebenarnya besar lagi tanggung jawab seorang suami lah gitu. Tapi kejam orang yang buat macam tuh. Kau sudahlah masa raya lo dia bilang bye. Aku ada meeting lo, bye. Meetingnya berapa bulan bos? Aku ikut ke sini aja. Kejam Syawal Kordia itu first. 2015. Ada.
Ada lagi orang yang sama juga 2015 tadi 2011. Kata dia Jadi pengen raya kok. jadi 2015 dia Syawal pertama depan anak saya yang baru 5 tahun saya dipukul teruk oleh 2 anak lelaki mak sampai berdarah. Mama dia? Mama dia lah nih. Adik-beradik dia lah nih? Ya. Iya. Ya, Syawal pertama, waktu orang baru balik sholat sunat raya, rumah mak dekat dengan masjid. Tepi jalan kena pukul depan pintu rumah. Orang lalu lalang nampak tapi tidak boleh masuk campur. Tahun tuh saya balik JB 3 hari sebelum raya dengan rezeki RM8K khusus untuk persiapan raya. Saya berangan nak sambut raya yang lebih baik sebab beberapa tahun lepas cerai saya terduduk. Memang dari dulu kalau saya ada duit, keluargalah yang saya utamakan dulu. Saya bawa mak dan anak pergi pasar Smart. Saya pujuk anak lelaki sulung mak ikut sebab barang mesti banyak. Malas katanya. Kenapa dia cakap anak lelaki sulung mak? Dorang nih Dorang lain bapak kah? Kah ada yang angkat-angkat kah? Tapi kenapa juga kau ini besok raya mau berpukul? Apa juga? Tapi dia begitu bah. Ini kali baru dia mau cerita. Boleh-boleh malam raya tuh berpukul depan rumah. Sudahlah rumah mama dia tuh dekat masjid. Orang pun limpas-limpas saja nampak kena pukul tuh. Sudahlah lelaki pukul perempuan. bukan saya ketawa dia punya tapi macam bodoh bah dia punya abang nih. Saya tidak tahu lah abang kah apa, tapi dia bilang tapi anak lelaki mak lah dia bilang 2 orang. Bukan orang pergi sholat sunat raya memukul orang itu perempuan. Nah. apa masalah dorang nih? Apa bani kamu? Bodoh. Terus saya blur. Saya macam apa ini? Lepas tuh oke. Kan dia pujuk dia punya anak lelaki sulung mak dia sebab barang masih banyak tapi malas katanya. 4 troli penuh siap barang elektrik. Saya upah paci taksi bah. Depan pasar bantu tolakan troli sebab saya tolak stroller anak saya juga. Saya beli. Dia semua lah bah dia. 5 lah begitu. Sebab 4 tuh troli barang, 1 troli anaknya. Iya. Saya belikan TV baru sebab TV lama dan nak rosak. Mak dan anak lelaki dia suka tengok rancangan raya dan bola. Esoknya pergi pasar borong pandan pula, happy. Oke, punca gaduh kalau cerita orang ketawa. Punca gaduh yang tadi. Oke, dia kasih tahu sudah pas. Punca gaduh dia kalau cerita orang ketawa. Dia bilang saya dibelasah, diherdik, ditendang, ditumbuk. Ketika saya masih terbaring di lantai sambil dipeluk anak saya yang menangis ketakutan. Anak dia baru 5 tahun dia bilang tuh. Mak saya pilih ikut anak-anak lelaki dia pergi beraya rumah saudara. Dia pukul, dia berjalan beraya. Kenapa ini? Kenapa ini? Kau sudah lah memukul, baru kau sambung lagi beraya sama tempat orang lain. Kok kenapa? Aduh. Dia luka berdarah. Dia bilang, masalahnya kau kan menumbuk-numbuk. Tidak kah berdarah baju-bajumu itu? Itu dah tuh. Dia sudah siapkan. Iya, sudah siap. Mungkin Depi tukar baju kan. Oke, selambah. Kan lah itu yang di lantai. Dia tumbuk-tumbuk tiba-tiba. Oke, mari beraya di rumah saudara. Kenapa itu begitu? Pelik kok kamu. Kamu yang ini nih 2 lelaki. What happened? Padahal kan tuh perempuan sudah lah dia balik. Dia lagi yang kasih provide everything. Dia bagi semua untuk tuh. Kau tuh sudah kau dapat TV baru. Lelaki lagi. Macam udah lah aku tahu yuk. Bodoh, lepas tu boleh pergi beraya. Lepas tu pergi beraya, mak saya pilih ikut anak lelaki dia beraya. Bukan, mama dia penting aja. Mungkin benda biasa. Mungkin memang anak dia ini kuat memukul. Itulah mama dia pun kasih biar sejak kali. Enabler lah orang panggil tuh. Enabler. Oke. Saya luka berdarah ditinggalkan bersama anak yang baru 5 tahun tapi coba melindungi saya. Pagi raya itu juga saya packing semua, bawa anak saya keluar dari rumah itu. Rumah yang beberapa bulan sebelum itu saya besarkan bilik air untuk keselesaan mereka. Aku punya kor nih kan. Syawal kor nih kan baru aja. Baru 2 tahun punya. Saya stres sudah, kasihan jauh aku ini janganlah kau balik raya. Ya, mungkin itu sebab dia macam tidak berkumpul-kumpul raya kan yang pekerja dia tanya awal-awal. Iya. Kan pekerja dia ada tanya.
Dan perempuan nih, Oh, ya iya. macam tarai aja, dia bilang. Yes. Oh, mungkin sebab inilah kali kan. Sebab Inilah penyebab dia mau balik first pun berkumpul di iya. Belasa saja. First laki dia kasih cerai, lepas tuh kedua Dipukul oleh anak lelaki, abang-abang dia lah bakal atau abang anak-anak. tiri kah, abang anu, enggak tau lah. Atau Abang adik-adik macam dia. ya. Terus tuh Orang gila. kan kalau mau raya mau bermaaf, dia orang bertumbuk. Maaf zahir dan batin, Enggak ada Mbak. yuk bertumbuk begado. Kok di depan rumah nih? Hidup yang paling dah boleh belah tuh depan orang-orang tinggal. Iya, padahal kan apa tuh dekat dengan masjid kan. Habis orang baru sholat apa dia bilang sholat sunat kan. Iya, salat sunat Tapi raya. orang tinggal saja, kasihan ya dia. Tapi mungkin orang pun tidak berani. Mungkin tuh family pun memang Ataupun memang tuh lelaki gangster di sana Iya. kan, yang lelaki-lelaki Mungkin itu dia jadi orang gangster. kampung tahu aina, dia ya orang enggak berani mau dekat nanti gitu. dia orang lagi kena. Ya. Tadi 2011, lepas itu 2015, sekarang 2016. Nah, dia punya rayaannya. 2016 Syawal ke-11. Wow. Abah meninggal dunia. Aduh, bah. Pagi itu cuma saya dan anak yang ada. Walaupun saya baru kenal Abah masa umur 13 tahun dan duduk bersama tak sampai 4 tahun, saya sedih sangat. Terkesan sebab Abah tak pernah kejam dengan saya. Abah memanusiakan saya. Tak pernah kena maki dan naik tangan oleh Abah. How's your work? You will fail. It's not the end. It's growth. Just get back up. I'm proud of you always. Nih yang Abah selalu cakap ke saya, nih hari Abah dikebumikan. Oh, dia ada share gambar. Oh, ini kan dia baru kenal 13 tahun. Baru bapak tiri dia lah. Jadi saya rasa yang anak lelaki itu anak dia dengan tuh bapak dia yang inilah kali kan. Iya. Sebab dia 13 tahun baru dia ada di bapak Nina. Bapak tiri lah. Tirilah. Dan 2017 Syawal first week. Oh, dia lupa sudah Syawal keberapa. Dia cakap Syawal first week. Saya tengah jaga project di Putrajaya. Ada satu malam raya tuh tidur lewat, geng kerja ajak ngeteh. Ajak kupi-kupi kita bilang. Borak pasal kerja sampai 1-2 pagi. Saya nih jenis squad kerja. So terbabas bangun lepas 9 pagi. Patut kena pergi rumah anak lelaki kedua mak saya sampai sekitar jam 11. Wah, nah, sampai depan rumah aja terus kena hamun. Kau tak payah masuk, kau baliklah. Depan anak dia dan orang lain. Jadi kami dua beranak pun balik. Beraya berdua aja, bahagiakan diri cara kami. Tapi lagi bagus begitu daripada kau pergi balik di tempat yang kau tidak pun dialu-alukan. Bagus lah kau beraya sendiri atau beraya sama anak kau lah, bah. Mana tahu itu biasa lah. nilai nih saya rasa yang dia punya adik ini. Gila. Nasib dia tidak dipukul lagi. Ya banyak kau nih dia punya kor-kor. Hebat tuh dia. Sekarang tadi 2017 tuh yang dia terlambat bangun, jadi dia lambat sampai di rumah. Orang mau beraya, saya beraya sama tempat rumah orang pun kan patang baru makan malam terus masih lagi satu hari. Iya. Masalahnya memang satu hari juga tuh orang alu-alukan untuk orang datang sampai malam Kalau lagi. open house kan dia memang satu hari itu kau datang lah jam berapapun dia tetap akan ada tuh makanan-makanan. Ini jam 11 lagi Ben, belum kau makan memang hari. Orang memang tidak mengundang kalau betul gitu. Can kejam lah. Dipanggil untuk mau dikasih malu saja. Iya, Kenapa Joko ini begini di hari raya ini? Terlepas Benny setan-setan nih raya, kamu mulai nih. Kan sudah kan dilepas. Iya, dilepas sudah mentah-mentah raya kan terlepas bebas sudah dorang. Raya, so 2021 Syawal ke-5. Tahun nih dari sebelum raya dah berkumpul di rumah anak kedua mak. Macam biasa, duit raya saya dah siap ketepikan untuk keluarga. Saya keluar pergi Mont Kiara Shah Alam, nak belikan baju raya anak-anak buah untuk mak dan kakak ipar. Belikan kue muih raya. Dia ini kalau saya kan segala semua. Kenapa jatuh ikut kakak ipar dia dengan anak-anak buah dia itu? Iya, Pak, kalau anak dengan mama oke lah. Ini kalau kakak ipar beli, suruhlah batu. Saya rasa kalau anak buah ada kan kira macam oke lagi lah sebab kau anti kan gitu. Tapi kalau untuk kopnya kakak ipar sudah macam lain sudah tuh bos. Belikan kue memang raya. Memang pau duit bes semua nih. Pergi Maidin Subang bawa keluarga beli barang dapur nak masak malam raya, belanja keluarga iftar. Paling beria-ia saya nak happykan keluarga. So nak jadikan cerita raya ke-5 saya positif COVID.
Oh iya ya. Oh iyalah Pan- 2021. Masa tuh kalau kena COVID rasa macam manusia hina sangat. Mm. Macam bumi pun tak terima. Betul, seriously. Kau yang masa asal kau positif COVID kan kau rasa macam mau mati. Iya. Matilah saya ini bilang Iya, begitu. tidak sudah nih diterima di dunia ini. Lepas tu balik ambil result test, saya terus tak dibenarkan masuk rumah. Tak ditanya, tidak yang tanya keadaan saya bagaimana, memang tidak dibenarkan masuk. Saya stay dalam kereta, park depan rumah. Dalam keadaan positif, saya risaukan keluarga di dalam. Saya WhatsApp anak lelaki mak saya, beritahu yang saya nak panggil dokter datang buat ujian untuk 8 orang dalam rumah tuh. Hanya blue tick. Saya telepon berkali-kali, tak berangkat di Palau. Waktu itu baru saya paham bukan virus yang paling menyakitkan, tapi rasa tak dianggap itu. Masalahnya sudah berapa kali? Kenapa? Iya, kenapa lah kau baru struggle sekarang juga? kau aduh. Kenapa juga kau balik-balik mau pergi di sana? Banyak Ya. sudah dorong buat tiap kali raya. Ataupun mungkin bukan raya saja kau kena anggap begitu. Mana tahu ada cuti-cuti kan yang dia balik. Kalau saya akan satu kali kena begitu, jangan Nggak, sudah harap saya lah. balik, Saya akan iya. datang sudah di sana. Paduli lah. Pedulilah kau. Memang saya cut terus. Iya, tapi kau nih masih kau berusaha. Bagus kok kau. Iya. Tapi kesian lah sebab macam dipijak-pijak bakal kau begitu. Waktu Kesiannya. itu dia bilang, oh ini sudah masa nih dah mula rasa memang kena dipinggirkan, saya tidak dilayan langsung. Lepas tu saya WhatsApp pula kakak ipar, saya beritahu niat saya mau panggil dokter datang buat ujian. Kos semua atas saya cuma mau pastikan semua selamat. Iyalah kalau terutama kalau yang macam sudah berumur kan, kalau kena COVID susah, dia akan macam berkemungkinan untuk meninggal lah Iya. disebabkan oleh COVID. Kalau dulu, kalau sekarang macam virus Pedulilah biasa. kau, iya. Macam demam aja. Iya. Lepas tu jawaban yang diterima tak apalah abang dot mungkin nama tuh adik yang anak kedua tuh lah. Dah pesan jangan masuk campur hal keluarga kami. Oi, Dia tengah marah tuh barang-barang awak nih si adik tuh yang anak lelaki tuh letak dekat luar rumah. paling kejam gila keluarga dia nih. Iya, terus dia bilang, wow, saya terdiam, saya mulai sadar diri, sadar sangat selama ini rupanya memang tak dianggap. Saya duduk dalam kereta waktu tuh menangis sendiri, yang terlintas dalam pikiran cuma arwah abah. Akhirnya saya pandai-pandai cari tempat untuk kuarantin. Sepanjang 2 minggu tuh tidak satu pun panggilan tanya kabar. Sejak dari itu saya nekat berhenti coba nak harmonikan keluarga. Ngam, betul lah, please. Dari Akhirnya. 2011 tuh. Akhirnya kau. Kau sangat diduga waktu Iya. raya nih. Letih tak pernah berubah. Masalah lain datang, nothing breaks me. Masalah keluarga, saya koyak. Anak bongsu kan. Ya. Dalam 2 minggu tuh cuma penuh dengan air mata dan drama keluarga. Yang dari kecil saya bertahan, 2021 baru saya berhenti berharap. Betul lah. Sebab itu mungkin saya tidak berapa merayakan raya, bukan sebab saya benci raya. Cuma makna itu data sama. Tapi saya tak pernah racun pikiran anak saya. Saya tetap masak juada raya, tetap bersilat di dapur malam raya untuk dia. Masak lebih dan bagi pada guard dan jiran. Lagi bagus begitu. Iya, Bah. Life goes on. Sekarang cuma kami berdua. Sejak case 2021 tuh, Magda bergilir-gilir rumah. Oh, dia selalu balik kan. Saya rasa dia selalu pergi sana tuh sebab mama dia selalu pilih untuk beraya di sana kali rumah yang anak kedua dia tuh yang anak lelaki kedua. Jadi sejak case tuh mama dia gilir-gilir sudahlah rumah. Mungkin itu juga lah sebab dia kenapa dia selalu mengalahkan. Mengalah mau pergi juga di sana sebab sih itu saja. Sebab anak data bertegur sapa ya saya buat keputusan bawa diri dan anak keluar dari beban nih demi kesehatan mental dan emosi saya dan trauma anak-anak. Trauma anak. Mak kadang-kadang balik rumah saya, Mak cerita dia sedih bila dia di rumah anak lelaki dia. Saya kesian, tapi saya tak mampu buat apa-apa selain jaga diri saya dan fokus sepenuhnya kepada anak saya. Saya pernah kecewa dengan Mak, tapi saya berdamai dengan takdir. Sebab itu sampai hari ini saya tetap jaga, tetap sayang, tetap hormat Mak. Bila Mak ada dengan saya buat dia ketawa. Cuma sejak 2021, saya minta Mak jangan sebut anak-anak lelaki dia. Jadi bila orang tanya kenapa tidak suka raya, jawabannya tak semudah broken family. Bukan sekadar datang dari keluarga yang berpecah, ada yang hidup dalam keluarga sendiri tapi langsung tak dianggap seperti manusia. Wujud tapi tak dihargai, memberi tapi tak diterima, ada tapi seolah tak pernah ada.
akhirnya hati yang sudah retak terhempas tak boleh dibaiki lagi. Tapi ngam lah, at least sekarang 6 tahun lah sudah ada, basically 5 tahun sudah disambut rayakan tanpa tersiksa. Iya. Oke lah Batu, cukup sudah tuh dari kecil sampai 2021 tuh didera, disiksa dan adek. tersiksa. Masalahnya bukan mental saja, bah, secara fisikal pun dia kena pukul begitu. Mama dia tengok saja, boleh sambung beraya. Betul. Oh Nina, ada dia kasih explain. Anak-anak lelaki mak tuh seorang anak kandung yang nomor 2. Seorang lagi diambil jadi anak angkat nomor 1 sejak dia usia 1 tahun. Tapi dia anak bongsu kan? Iya, dia anak bongsu. Jadi yang sebenarnya anak kandung yang tuh memang nomor 2 sama nomor 3 saja. Tapi itulah dia tidak cakap pasal yang anak nomor 1. So yang 1 tuh anak angkat. Ya, yang nomor 2 tapi yang mengada-ngada nih yang nomor 2 nih. Iya. So, terus juga sakit tapi tak berdarah, deh. Berdarah jatuh. Indah yang itu yang dia kena pukul deh. Bodoh. So itu saja cerita dia, doi. Pengajaran untuk yang di sana kalau sudah kena begitu janganlah tunggu lama-lama. Mungkin susah lah sebab yalah kan kalau perayaan nih dia berkaitan dengan family. Ya, lagipun kalau muslim ini kan dia macam kalau masih boleh maafkan gitu. Ya, lagipun raya kan saling bermaaf. Iya, saling bermaafkan. Jadi itulah kali dia masih coba untuk berdamai walaupun sudah begitu teruk dia kena. Ya, Babrabi sudah dia bagi itu duit, ini. Ya, dia kasih kemudahan lah untuk orang semua. Tapi untuk dia mau ambil hati Batu supaya dia macam kena sayang lah. Iya, tapi malangnya tidak semudah itu, Ferguson. Oke, kau punya cerita? Itu saja. Cerita. Sudah cerita. Jadi itu sejalah cerita yang enggak tahu lah, patutnya raya kita happy kan, tapi mana tahu ada yang di luar sana. Kamu nih yang patut bersedih nih kan, sebab yang tengok nih selalu tidak sambut raya nih. Jadi kita patut macam Nina lah, mungkin diorang pun kalau masa raya pun tidak balik kan, stay macam di tempat kan dorang tapi ada rumah. At least dia bilang tuh dia masak juga walaupun lepas dia bagi gar dengan jiran, mesti jiran dia yang bukan muslim kan, ataupun mungkin ada jiran dia yang student tidak balik, yang anak-anak perantau. Bagusnya lagi bagus begitu daripada kau balik kampung untuk dihina, dimaki, dicaci di hari raya. Sedih, bagus lagi ndak payah beraya kalau begitu. Betul. Oke, jadi pengajaran dia di sini, kalau tidak dihargai, janganlah stay di situ. Janganlah paksa keadaan. Betul. Kita kadang kena terima takdir juga yang mungkin itulah takdir kita gitu. Jadi it's okay, kita masih boleh celebrate dengan cara kita begitu. Dia bilang orang tuh kadang kita perlu jadi selfish. Yes. Ya, to protect ourselves. Betul. Yes. So that's all for today. Kalau kamu ada cerita, bolehlah DM kami di nobe.podcast, ataupun kamu boleh email kami di nobipodcast.my@gmail.com. Apa-apa aja cerita, bukan pasar raya aja. Sebab kalau kamu cerita pasar raya kan nanti raya tahun depan baru keluar tuh cerita kamu. Nah, ada tuh raya apa tuh? Raya Idul Adha. Mana tahu kamu raya itu pula cerita kami kasih cerita di situ, tapi lama lagi. Itulah tuh. Jadi kalau kamu ada cerita lain, kamu kasih duluan dulu lah tuh cerita. Sebab kami ini ada occasion aja, baru kami cerita-cerita pasal di occasion, macam CNY tahun depan baru keluar balik cerita. Jadi itu saja lah. Jadi itu saja untuk konten Raya Edition kami pada hari ini. So see you on the next episode. If you like this video, don't forget to like, share, subscribe, dan juga follow kami punya TikTok account. So itu saja. Bye bye.